Tok, si Ubay kemana sih? Nggak kelihatan batang hidungnya. Gua dengar begini loh, kata bininya dia lagi ke Bekasi. Ngapain? Maksud ya usaha kali, ada urusan. Usaha apa janda? Ya sedah, urusannya bakul nasi. Oh, kalau begitu mah bagus, kita kudu doain begitu mah. Iyalah, yang namanya orang doain orang lain loh. Ini kata Ustadz Mani, kita doain orang lain, kita akan didoain juga sama malaikat. Oh. Untuk kita nih, tuh. Subhanallah. Iya kan? Jadi kita kudu berbaik-baik sama orang, begitu. Gua nggak nyangka Hermanto, muka lu muka copet, tapi ilmu lu dalam banget. Iya. Walaupun biar gimana juga lo orang-orang ngaji di Masjid Salim di dalam, biar kata gue ditricikan ya, tapi ilmunya gue pakai lo. Subhanallah. Iya kan? Ketimbang kita di dalam kagak diaplikasikan. Ya kan? Dapet engkau dapet. Jadi apapun urusan yang namanya itu harus kita laksanain, harus kita kerjain, baru kita tahu hasilnya, ya kan? Oh, nggak salah gue berteman sama lu nih. Ya. Loh, lu ngeliat nih tuh? Apaan? Tuh. Gelas aqua kosong. Iya, kosong. Iya. Gimana kalau keluarin 2.000, entah gua ke warung, gua beli. Lu atuh, gua atuh. Nggak kena itu mah. Emang apa? Jadi duit gua. Ya, iya makanya lu atuh, gua atuh. Begitu kalau gua sendiri kan emang duit lu, gua nggak boleh begitu. Enggak. Dengerin. Kata guru ngaji gua begini loh. Zaman dulu kala nih, ya. Ada seorang pelacur jalan di tengah hari bolong, ya, ngelihat anjing lagi kehausan, sepatunya dilepas. Dikebuk tuh anjing? Enggak, kan sampingnya ada empang. Dia sendok air empang, set, diminumin tuh anjing. Nah, begitu. Masuk surga itu pelacur. Coba lu. Itu pelacur. Bagaimana lu ngasih minum sama gua? Ya kan? Lu mau masuk surga enggak? Ya mau toh. Mau. Lu beli. Nih, beli. Tuh. Tuh, beli ya. Tok. Hei, surga ya. Bang, 2.000 aja mau masuk surga. Orang mau masuk surga mah sedekah tiap hari. Subhanallah, kawan gua Hermanto ilmunya dalam banget. Masuk surga 2.000. Oh, beli aqua. Aqua gelas. 2. Loh, woi, tinggal 2. Mantap. Nih, lu atuh. Alhamdulillah. Lum. Gimana lo? Surga kan? Surga banget. Mantap. Itu 2.000. Iya kan? 2.000. Bagaimana kalau sedekah sama orang tiap hari 2.000, 2.000, 2.000. Pokoknya namanya pintu surga mah nggak rapet aja, lu gampang aja masuknya. Bang, itu gelas bekasnya masih ada. Alhamdulillah. Dapat lagi. Satu lagi, alhamdulillah. Makasih ya. Ya. Tok, Ya. Ini kan pemilu mau ditunda tahun ini. Ya. Kira-kira menurut lu setuju kagak? Kagak. Lah, emang apa? Apa karena presidennya? Presiden mah kalau udah jadi mau siapa kek, wajib kita dukung. Kalau dia udah jadi. Kalau dia udah jadi. Masalahnya apa ini? Ya. Caleg kali, calegnya kali bagaimana? Gua mah nih punya keinginan gitu. Pemilu 3 bulan sekali. 3 bulan sekali. Bab ngapa? Ya. Itu kan kalau pemilu kan caleg-caleg kan pada ke rumah-rumah tuh. Pada bawain sembako. Kalau mau pemilihan. Lah iya. Terus? Itu caleg-caleg berapa orang, berapa partai. Iya. Pada datang semua. Lah dia yang datang. Kita nggak minta, nggak maksa. Dia yang datang. Pak jangan lupa ya. Cuman begitu doang ya? Pak jangan lupa ya. Iya. Dalam hati gue, emang gue pingsan. Iya. Nah, Iya. Gitu jangan lupa, jangan lupa. Ya, ya iya gue mau jangan begitu ya, iya gue gitu. Lah kalau partai-partai itu banyak, caleg-caleg itu banyak, lah kan yang ini bawain beras, yang ini bawain duit, sudahan minyak goreng, tuh. Jadi persediaan di rumah belum habis, udah datang lagi. Karena udah mau pemilu lagi. Pemilu lagi. Tuh cara gua tuh. Jadi kita nggak kebingungan soal yang namanya pangan. Iya, dan itu kehidupan merata, adil, makmur, sejahtera, sentosa. Toh, makanya pakai otak. Jangan-jangan Intel. Iya. Pak. Ngaso. Iya. Mohon maaf ya, Pak. Ini mah motor saya sendiri, Pak. Asli motor saya. Ini motor dia. Ada surat-suratnya. Saya curiga jadi bapak Intel ya? Enggak, bukan. Kok dari tadi mundar-mandir aja ya? Intel mah ditanya emang kagak ngaku. Itu dia makanya. Baik-baik, masa sopan banget, pemulung sopan banget. Itu dia. Bapak bilang aja dah Pak, kalau ingin yang Intel mah, kalau dia yang motor yang di sana hilang, saya kagak tahu-tahu. Bapak Intel ya? Saya bukan Intel. Terus ngapain dari tadi mundar-mandir aja? Saya lagi nungguin itu, lagi dibuang-buang. Oh, maksudnya nungguin gelas. Maksudnya gelasnya Pak, airnya Pak? Gelasnya, airnya minum buru-buru, lama banget. Dari tadi gua kata Intel kali. Buang diri. Udah. Nih. Ah, itu dong, repot banget gua. Terima kasih. Ya. Ada orang kalau usaha macem-macem ya. Iya. Emang kita ditakdirin sama yang kuasa begitu loh. Dapat lagi aja lu, subhanallah. Ada orang yang nyari sampai kayak begitu, ada nyari kayak gitu. Dia ngata kita enak. Iya. Ya kan? Iya. Kita ngata juga orang lain enak. Iya. Itu manusia. Dulu lu mondok. Alhamdulillah gua 3 tahun loh. Kontrak. Ngesol.